ne bakoza ndiwe chani so eno mazikusankhane hayi namona si anabwetsuna ake amapanga kuti za mashadows ndanabwera kuti ndifuna ati sama moyo ndifuna soft drink idrisisi soft drink madula ndenda soft drink abeti nayo ntengo yake ndu atabo mungophatikiza iyo ndiyo fa sanga muntu afuna kama yoko kuba komanso se unaso ndimanga tunavana nawo tu kuti ndi madam wako kuti koda madam wa Zambia ndo akaoda yeah madam wako wa Zambia tadigi Zambia ndigire yani ngaka phone ai ni mapanga je nimeona je na TikTok ya pompo romba madam wako wa Zambia anapita hizi madam wene wapita mina patapa pakuta 2 months Zambia ndo akaoda yo madam wako mesa ku Tel Aviv ubisa kabana madam wene Zambia umazwa pa jawe ja business yekuti ali mashopo umapanga no follow pa TikTok ai sinimapanga follow kumano tabange ananyamuka kupita ku Zambia kuti akaode pachama odesa ma diapers umazwa zazimai ma business zazimai tadigire ndigire soma widenga uone ku video yao ngatile kutali Tel Aviv ja uona ka video yakumbuye ku Tel Aviv ja Tel Aviv International Airport Tel Aviv ndi ku Zambia Tel Aviv ndi kuchipata akusika ndege iwo to waboza ti akaza kwanga pite ku Tel Aviv wosa zile asa sindi kuziwa asa zikwenda banja se yeah it's in dizimwe mwa iwe ulishua ukunea ulishia ati anduza zoti kudaba kuti kungonyamuka pakhomo kungopita kuna zoda kupita ku Zambia fone yao sikugwira Tel Aviv kumunda Tel Aviv uzana sasa kubirika koma mwina pajana ndisira shop okoda ndola anasiya shop I think nikukunza dongosola ine kuti mu shop muntenge mupindulanga chifukwa naka kutera vivi pajanzaka 5 angabere mpano koma se mina mosema sindikhulupirire aseneyo mina makonzeka yona ukuthi ine sinuzwa kuti even visa yokafikira kutera vivi aitenga kuti kapena kuti ase kudaba inetu ana block up WhatsApp wao samagwira like zonse zimene iwaja amapanga amafuna kuti neyo ndizisekera kunja mwina 2 months asana achoke pakhomo ase amango ndisekera kunja kulisekera kunja ndi chichonse osozota afuna kuti nthawi amwene kodi ine munthu wa Mulungu ku Israeli kuja simesa ndikanapita nawo ndikuti bwezi panoso zinthu zikwenda bwino basi zitete Ganizani Ndoli sisters ya Gani magona kodi hai ndali kitchen nganabuya kale kale ndimwabwera ungofikira panje simwo ejo mtsayi ngoduka chonje mafoti ndili woti ndithane naye lero ndeli nyatwa oloso wasuntha mpando ndode amaothera lomwe unofunika umaotha lumaso wadzuwa kana ndwana mimi namba zoti mnapempha drama ya exit ndenda ngupanga zonoti ndigule ndibwetsereni mwanga limwapereka kashira kashi ananipa saini ogula yono ndenda kugulirana apa pacho pamunga nene nduna kuti zikomo fozi ziko mwali apopo koma nangasinde kuti so gawo langa naniso gawo lako la chani ndibanje chabwino
formulayo ineyo ni mazotaka ndipo asakashiyo mesa deal yanu ijase nakakhala kongo kamwaide deal yanga jani worksuit ndagula 150 iweyo ngolandira worksuit yo worksuit iyi ndifuna zono kuti ikhale mmene ilili mu ndiolimba ikhale nthawi yaitali olokugula udzukulu 100 yani mesa ndagula ndi iwe chikukhuza ndicho iwe mesa unasankha maphunziro koma iwe ndo munthu andubani ungasankhe maphunziro abazoti kati yani umaziwa ifa choti ndikukhala kunoko tupati ishoma ntenga songa chifana 150 iyi tione lisiti bwana samagawa malisiti meko sinangandiza basi amaduli sabe mene mwina so ina 200 size ili ndio mwe trousers so ndiyese Sina wesa mtoesa sina uniform wingi yani 150 yogula ndini ka iwe 150 yatani yachuluka mtuwe naso 150 dewe na 200 menda nilila back door maidziwa iwe basi mafuna kuti ndipatse ndrama yo ne asintadzina pesa nijangu tione kuti kukhala bwanji haidi komatu haidi ruzigulia mungu utalika tupombano pang'ono ufika popo ikwana sakala kuti kangati magulira mulamu kala isikala yake nakakukula ningamataliko ku masa kukula munakayika jo kuno ngadwa maliza kutalika ko ongezekera pang'ono ipeze kuti kukwana bwinibwini pompa inoyo indeyo limba bwanji ndakangana nawo anyamataja kuti isigwira kumasiya akoma ya matuzi no paafrika so matuzi ndigula komano mugai mundu muja ndaona namba 10 awiri nditenga mmodzi uyambira mmodzi namba 10 ajani ndizocherera atisi sizofunika so maspana hayi kona munakandipasa $. Abapande of course ndopanga school wande mondibonda ndikuponda school mutengera kuti $. Zichokera kwa amunanwe iwe ineyo kaona ineyo usizozono kuti ndine amuna ngawo kukhala kuchileka atusiwe mwana wa ndege chifukwa choti ndamuna anu mufuna mutenge zonse ndikuwuzani tateka nitija bwino ndinenereraso ndama yamuna nga ndiyanga hayo bobo ukajairiraso kuti anthu akone ukuzioma ngokumana ndi ana basi nokuti nakakumana ndi anthu akone zintchito tikupanga zintchito bwanji na chiitika njana bwanji bwanji ikoditu anzanu tayamba ntchito za ukadaulo mamba kuti ndikupanga pena pake ndeyizita mavuli yako nkotuko ngai anthu amene amakasa anyadira ntchito anthu akumandifunsa zoti mbalo yako uja banja amayenda ndi worksuit ine ndimangana ndikuda bwana apa mkuti mwavaladi anthu onawo sasama kodi tinuyotu simukuganiza ineyo ndikangomaliza zizi ndikuchoka apo muzingosungira ndenthe seje simanena kuti mwamba izi famu zija ndama noka allowance amene kongo muzija noka simo famu uzija ndi sister yako uja voto yake ino mangu mwasiya mfuna kaya muzima mwandi sister wanu uja mfana kuti ineyo muzindiyika banja tiona nasi ndakuza ngoma izizi muzivuli yako koma munakapanga china chake magaya jati sangakusungeni moyo wangu nthawi yangati ndisungidwe pano kodi ndikangopanga ati ugraduate ndikumala nthawi umale ineyo nthawi yanga yoti ndipange zomunkapanga so momoti munakapanga zanzenu mungosunga sisi zomunkapanga iweso naneso ndipange iweso beso nkasunga sisi naneso lichokeka itsitsi zaja mbedi mangocheza ndakaza ino ake amaneba zakumenya nazo naneso tsitsi yanga lichokeka kulifanzi kumo kangati iso akiyasi magaya posa ki masha sase moneka ngati dolo komakape ndikape kudaba tujasana iko high school amene
High school. Yapaka mwajani. Sana iko high school? Zapaka mwazo mwezi. Chizungu cha bandura jija sana iko high school. Ana unkali chizungu cha anachita nacho mwai. Muntu kamaona mamona ngandwa high school kumene. Kuma muntu wa high school aka niko panga zimene mafunazo. Tinkao bari fera ina abati. Basi mukangova muntu chizungu chake chili bwino basi mantha naye basi akangoyera basi. Ndi udaba mwene website ya family ngati nzipanga alipira so pano anga pange zimene zolerenda. Sakuzati ndipangisa kwa iwe. Ndio muzara panga nda. Ndamuzati ndipeza nyamata opanga madobadoba ntawuni mwapanga. Wanozati aina amount ndi muzi. Azichenjera. Fande singangopanga angati opyeza ina abaraja. Iwe palibe chaulere masiku ano. Uji hapo yako kusadandaule. Alipiratu. Azichenjera. Azizoti high school yake mena impindulire. Ine mangorendo wa high school amwene muntu wacha. High school zazi zeni akaima apa umatizengera tira kulenga kwa malenga neso ule wenu kama oba so nthawi na yake nikamona ngati ndoli ngini yosama kama si handbrake amene hai kumarusa beno bera lero handbrake ite izokatika iwe bera lero Hello? Yes, madam. Anafika deni lawa. Riba komeva deni ndifika. Wafika kali na? Ndubwera. Pompa. Sharp. Yes, Amen. Lero mwati muyankhe phone itu. Mwene ndakhandu kuimbira ndikambimbe umanena kuti mbwesa ndalama mpaka pano. Patha masabata ngati kuti. atira Bruno. Ase. Ineyo indi businessman madali right? So zomanena kuti ayi mbwera liti zanitopesa. Nditumiza nyamata akupezeni. Madama. Yes. Mapanza amene mapanza. Se wandidikirisa kwambiri ndawo cha gas wanga kubwera uno kudikirira. Takamba kuti bwana. Bana amene. Yakamba. Nasi mono wake ndisonyara. Chamba ndikubebeseni ndachela. Okay. Imba phone kuja naona ndi phone baje sigwira na si business muzio. Then naganza kuti ndichite kubwera konkono. All right. Amene kumafuna toa. Mafuna kumona ikhaya kuti yaka interest kachibale. Interest kachibale. Matala. Interest kachibale. Kabisa tu ndimuni chibwana interest kachibale. Yini majira yomwe itu business it. Nanga si fenda zibale ano. Chabwino it depend kuni zingati. Kwa hiyo kazo nyenyeka nde za chibale zose zingateke. Ufuna 5 fans. 500,000. 5 fans. Okay. 500,000. Ndedi mene ntanguli. So interest kachibale apo ndi 20%. Chifuka lense yamenya tuma 30 kuma inu ndi kuti ndikhala 20%. Zabobo 20. Mutaika 10 bwana. 10. Sekuti ndikanga mukangundi pasa dollar yet. Ndilo wesa pena pake. Kwano amene mubona kangoiro wesa basi ndekuti mutiphunzitsa business yano. Musatenge ndalama kwa ine then uphunzeni business. Koma choyamba sindi dollar yokaye. Kwandu werenge uziwa chimene ndikuganiza apa. Tamvera tonde. Mutu mukenda zinthu zingapo ndachosa pa 30% ndika pa 20%. Ndoku 10%. Chibale. Eti pa chibale. Lowa chibale. Uona ngati ndili town muno panga za chibale. Senanga. Kunyumba kulibe china yake chimene mwankhoza kugwira kale. Kuteni ku fridge imagwira bwino. Ku fridge yodi imayaka bullet kuzizisa ino. Komano imangufika pena pake maziona kasi
palibe chimene chimalephera kukhala ndi 40 koma no ndi apopo imazango zima tumisina yake koma imazizira ikazimamo ndi imafunika ngoigwiragwira be kuchumula we imayaka ndi ikangoyaka no kachiwiriko imakhala kuti ndi apopo azauliza kazi gani yeah ndifuna ndidziwe uniza kazi ngati unafika 25 wewe ndona ndevu nkhani ndimene kuti danzi lako lili premature umvetsese fika danzi lako nakhala kuti mwina ndi 70 upita kana kuli ndi value ndakathungu pasa ndrama mmene ulimo danzi lako sili ukwanira value ya ndrama ndingakupasa umvetsese ndi wakamba zokuti kuli fridge yo kuti ndiyo timatima then siye zonse zimunupanga ndrama unaona pano ndipeza ndi pafoni ine amene uja kuthawa iwenso yeah tamvera 5 fans ningatawe ukupwekesa 5 fans kwa bwana kuzatenga 5 fans ndi unene botabo kabo kudeni ndikujamuna ndidusa siku lijamuna ndidusa baje tonde listen ndi angapo kuti ndikumaya nawe nde ndabwera kuno ndimakudikirira zikuoneka nganona kuti business apa sikutheka umvetsese ndi ukakasake kwina kapena ukakafunabe kuti nzakubwereke ndrama ina ndi kuti uonesese kuti uli ndi collateral yakwanira otherwise apa ndi kuti uone kuti making business koma makaso ne mpanga ndamkani ngene abo njani that fridge yo mugono serious wakasira sundipesa mata Bruno koma ngongole danzi tapanga mashota awiri ya ndotsiwa kale ndotsiwa kale imodzi singakwana singakwira munasowata ndilipo nanga iwe ungachoke kunoko mpaka nakwayendera nzako hayi bwanji ikusowa ndama ife tinakuza kuti ndalama tilibe yeah okay munandizimsanthaja mene mfoni ndati customer wanje achita kukhanga ndimona ngati mukubuka chinene kwa something nali ku office ndikantchito kavuta ndi basi mafuna zangu umenya awiri oh yeah olokala khala kantchito sekanavute kuti ndiuza kuona ndi palipoti hayi yeah apa si calculation ngati sonkabwino kuti mukutongotoka ku office kupanga umazandiyang'ana sauti mwa mantha aya mantha ayi serious sulemu ulemu achani ndevu zimakukhala ulemu oh yeah zimakhala ukamazimeta uzinduza ndita ukamafuna uzimete uzinduza ndizingometesa ndevuzo good serial of course nthakubhukira kwina kwako zikametesa nangamesa samazimete mmene mnake ndikufunira azizisiya mmene ndimazionera ndimuzandizindikira ndimuza kuti uzingondimeta ngati apama mazimeta kale bwino ndi nthafuna kuti munthu azizimeta maspecial nzeru kawachidwe kende pang'ono good ndalama zinati zolowera ndi sizikufunikaso kuti ntchito ivute kacha iniyo mu maoneka sizimasowa ndiye bwanji kuti ndalama zikusowa mesa ndikapezeka chonchi ndalama tinazolowera nakatika nazo kuti zikuenda nanga muti gulasi simunatibaza kwana zateka samadandalo samazolowera mavuto ukandiona kusiya kunena ndalama zikusowa of course yes apa ndalama zikupezeka yeah so nandi okay all right what was that so I think ndiraza kuona I think ndinangoona pa CCTV mna ndi wina wake pa jet masuku amene timandani kuti nyama amene sinali kumalawi kuno to masuku amene no it was you no sina usakhawa sokoneza kanyama take no nanga ndingapezeka ndikanyamata kenaka kumaza oneka ngati ine ndikwena upezeka ni munthu wooneka bwinobwino osatooneka ngati oh yeah of course anyway sinanga maona anthu ambiri ndi anthu amaenda awiri maona anthu ambiri kaunkhado wina wake ndimafanana naye kapena okay kumapepeta nthawi chibwerereni kunoko ngati apapa ndimabwera kabizeko komanso nazango isowa bala ilo bala naisowa oh yeah thokoza kwambiri amati panga support kwambiri kwambiri panga support nimathokoza kwambiri sure what gozo yeah pena pake pakwena nayo wala ndi meeting ina yake ya 12:30 I think ndikathamangitse zimene zonse all right sure ndi simomwaso basi ndakumbukira koma ndiyofunikira kwambiri change ndipangisa change I'll come again just keep it okay yeah sure sawa sawa bwanji kuti amatu mafika mukuwadziwa kuti siyachoka. Pachoka nzako balima. Ndi
Ndakasoma atu. Oh. Mwazo banje. Abakati kudeni mchacho. Oh. Ndiye chibali? Muka boys quarter. Boys quarter. Mina ile moto? Nduda bado kuti ndaona angamenya nkawonyaro. Oh. Nkawonyaro masena chacho. Uyo nchino ngati kati sisoko. Okimo. Amene wacho. Ari ngati ito akazakira. Okay. So da bwise? Koma za muno bwino. Amabwera. Akudisokoneze fa ndimona ngati akabwera ndi akana kuti asindiwe. Oh. Yeah. Mimi katukanja tu bai Malawi. Ndikupangira. Ndikupangira. Okay. Ndikupangira. Abara nafika? Nkola maota. Akuti atapeza business ka amene bake ndi ali ndi antena yake ku Congo. Business yomwe yakala business ene fa bajaba gwisa nyemba ati. Business again. Ndi magazi nake ku Congo awiri nake ndi anabwera nawo koma sinzo zokenda banje fa asakumvana eti. Anabwera baba akuzana kuti anyamuke wina akupita to ngati akasamba manja atamona ngati nthawi yokudya kwana ndi I don't know, let's hope kuti amvana. But isobera pakaze. Yes. Aziko banga za nyemba zicha. Ndi nkolo mati business. Business ndo nyemba. I think ikozakana mwe ngati simiyala ngati mwe ndio mweji. Fwa zimona kuti zinzake nzachilengedwe. Koma safuna nena muno bwino. Ndika ndikusa Yes. Ndoti sinovesese muno bwino. Wati angaka kukota madamati. Mesa banchito mesa akuchokera kuti kuche. Sinovesese ndaona kusinta hebe. Ndaona kusinta kwambiri. Kwa muna poti time yankava za boxing alimba ndi madama ine kuoption antamenazo. Patricia. Akafuna kubandwa natu kuimba kuchana. Si mtu hapo. Ndimani master. Bayi mukuvana. Haya. Wala ngaritu. Wala kusangana nawe. Wasangana saje. Basi sangulutso. Zinzake meza chitikira. I think I'm still trying to process. Fandi ndito naona pa kamera ali panja. Ndini mafusa ndaukana kuti sanali iwo kama mwina ndubale kandi. Anakana? Kani nato. Ichini sotu nkaibe Patricia mandifusa atu. Ati ganizana nakuma naoso. Kunobo. Konkonoto. Unaba na kunoko? Nde wala adamukana ganizana. No, nde naona zona. Actually nimazida ndaula rapa. Ndeko namba kuna kuna sama tuoso re. Masa. Kama ndezi na pobali kato. Kuteka ngoti futaka sindijedoso kufufudaso. Ndikanata kubanga check ndikanata kuonesa kuti siya komano. Anyway, ngati siwo basi zapobo. Ngati mirando. Zapobo. Lugenda banja se. Banja wenda po. Banja rosi mafuna tu kumali. Of course. Ukalipa ngazime zozo maka kuti ngula kwisi banja lizienda bila kulipa. Pano zolowera re. Mada machacho. Waza ukane muntu ndo penga. Mufuna kuti weso samazitengere kwambiri. Kuona panga bo ndi utumikira panga wajefa akana so watola. Una khangiro gechira mulungu fa ndi moto. Ubwino ndambiri. I know. No, I know ubwino ndambiri. Sine madam wako. Ubwino ndambiri ukoza kuyamba. Kumanungo nayo akana atola ndani. Uje nene. Euro. Magame. Unasiya kupenda masikano wajesa kwambiri. Stars message akai pano. Kakupangia for fun umana zimone yori tikuluza beza mbili. Of course yampira inangu ibanga sinanga uyamba madam wako bacha. Mai for kumenya beka. Ili. Hapa pai for kumenya beka betting. Yes. Ya lero. Yundine tikoza kumenya uri tipanga banji. Ai. Sitime. Okay sir. Tanti uzile chene chanipangire food. Okay. Ronald. Kodinine kazi wako mwina nzako pena wina wake amene sumudziwa
Umanipanga nkhanza kapena ndine panja. The way you treat me so bad, you expect me to care. Leave me all alone and I should be there. I really want us to work. In the name of funa iwe. You treat me like a trash can, dump yard, deep on we backyard. Pazoi pasako. I really want us to work. In the name of funa iwe. The way you play with my heart, play with my mind, like you can do without it. Honey, you're in my heart, you know you're the one I cannot do without you. Kuma utani so aiwe, utani so aiwe, utani so aiwe, utani so aiwe, utani so aiwe. I know karera kupirira ndimango senta manga ngati birima. Chikonde chako paine kusirima, muntima mwako moto ukulirima. I know I deserve a teche, I know mandi konda ntima hukubwete. Eno mango kala chete, ndemalo mankaka huku jazi pwete.